ndize apha uqala ndizile apha ndinomlenze. Umlenze lowo ndineminyaka emibini ndiqaqanjelwa ngumlenze, kodwa bendingalifumani uncedo. Ndithe ngokungena kwam kwezi ndawo lwaba khona utshintsho. Ndiyambulela uThixo, ndibulela amandla kaThixo ukungena kwam apha. Shaya izandla zakho. Uyahlala phantsi mama. Ubhuti wam uSibusiso ebexoxa izolo, enekudala exoxa qala ku-2025 okwexelo xa uphele esaxoxa. Izolo ke kwathiwa yi-final court, so waya uthe ufika kwakhe wafika waxelelwa into ukuthi uyabanjwa, uyatshona, utshoniswa yi-12 years. But ke loo 12 years leyo akazuyingenela ngaphakathi, uzawubhatala i-400. Ubhatala kwakhe i-400 liyakuphela ityala lakhe. Nayizolo ndifike apha bendinesinqa, ndinamazantsi esusu, isisu sam besisikhulu. Bezinexesha elingakanani? Besine-1 year sinjalo. But ke izolo ndithe ngosuke ndime apha, ndama apha ndathetha notata, utata wandithandazela wanika amanzi. Ndiselile ngobusuku, but ke bengafuneka ndisele ngobusuku kodwa ndasela ngobusuku. Bekhayi ndilale oko sindiluma. Iphumile ke into ebingaphakathi, ndiyibonile uba ibinjani. Iphume into engathi cikilitshane, imile ezicikilitshane. Kwaphuma nento engathi, yabona inyongo xa ukhuphe laa mphakathi wenyongo, then kushiyeke elaa pecepeca eli-green. Kwaphuma nayo, waphuma nento engathi lixolo letamati. Ndiyambulela uThixo, namhlanje isisu sam sirayithi, andinaniksi. Esebenza. Ndimbiza ngokubulisa, nam ndibonile ubuThixo khona. Fika kutata nathe wangena phakathi kwekhaya ndandinesibindi. Ndaqale ndabona, bendingalali, bendihanjelwa zizinto phezu kwendlu, benamatye agityiselwayo. Hayi, bendingalali, kodwa ithe ngeli suku lokuqala nje ingenile. Hayi, ndabona uba suku lesibini utata naphinde ngena, suku lesibini engenile phakathi kwekhaya. Ndangenelwa yintaka. Hayi, izolo ke nditshe ndalala. Uyibonile xa ingena intaka? Intaka khange ndiyibone. Andazi mnqonya ntaka ubungene phi. Kodwa apha ingqale khona, ingqale ekamreni yam, apha ndilala khona, ibetha ngeekona. Ndazogquma. Khange ndifune nokuba ndithi ndithatha intonga, ndithatha ntoni, ndayiphazamisa. Xa ndingaqonda uba ikhandlela eli ndalilayita lona lide liphele, andizulicima. Ngendalilayita ikhandlela lide laphela, yona intseyingquba, kodwa inoba imke ekuveni kokucima kwekhandlela ngoba khange ndiphinde ndiyive. Ndithe ndizityhila ndabe ndiseva nto. Ekuseni nandijongayo ndiyibona imingxuma. Ndiba ngajonga ayikho kwayona. Ndatsho ndayibona imiqondiso, ndatsho ndambona uThixo ukhona. Izolo ndiphinde ndibulise, bendiphethwe sisini. Utata wandibeka isandla, saphela isifo, andikafika tothi ngoku. Izolo bendixelelwe sisusu, kunento eguquza apha esuswini okomntu okhulelweyo. Izolo utata wandibeka isandla, wandipha amanzi. Yabarayithi, andiva nto, nalaa nto ibiqinile, nalaa nto ibingathi yashukumathi ngumntu okhulelweyo. Khange andiva nangoku. Shaya izandla zakho. Phakamisa ilizwi sisi. Asikuvi. UThixo ndiyambulela
bendiba nento yoba ndivuke ndibe nendlebe eqhuma ndizobhala ndizobhala into ezitest. Ibe ngathi ukhona into engenayo apha, ingathi okanye ngathi yintshakumo or yintoni. Ndifike ndiziveze rhawuzelela ubusuku bonke qho uba ndizobhala kusasa. Kodwa utata wandithandazela, yonke loo nto andisayiva ngoku. Guys,